masa pen in ah, Sia Cin Cin i gen pen, debate hi sam lo a, ci pah hi sam keng in ah. Nute pen, tampipi pahtawi lel un. Bang hang hiam cih leh, nute tungah Pasian in no pate hong koih hi. Amen. Innkuan lutang pen pate hi ci maw ni. Na pahtawi zahzah uh sang a sang zaw pasalte om hi uh teh ci pen i phawk kim tek dingin deih masa hang. Tuni mate ka gen nop in bang hiam cih leh tuma, kum 10 val lai ci mai ni. Ka neu khat khat hang ka kum bel na tawm sam lo in maw. Kum 10 val lai in ah, Tedim myone ah, khuata khat ah, huihpi nung in ah, bang ei a sik kang in khong leng ziahziah ei maw. A khuamin le siapi nu min bang gen kei ning in ah. Huihpi nung in ah leng ziahziah, tua le sik kang khong uh sang in ah sik kang teng pen leng mang ei ve. Tua le siapi nu pen dah mang a khuapi mi upate zong dah thei mahmah. A dah mahmah ciangin ah bang vai zong in ah thu kikupna khat nei ni a ci kikum in ah khat pa pen lungkham lua lusung ngiam nau sa. Bangci peuhmah ding maw taw, i siapi pa, i siapi pa la numei hi lailai ci sese hi. In ah lungkham mahmah hi, numei siapi ahi sese, siapi pa la numei hi sese ci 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 hi. Ka gen nop in bang hiam cih leh, ei Zomite phadiak in pen numei pen bangmah kisim lo hi. Ka cih nop a kei zong numei hi, mate numei san lo tak pen kici san hi. Pate le tapa i neih ciangin ah, aw nang tapa nei ciang lungdam huai, thupi ciang bang hiam kici in ah, numei nei, aw nang tong numei nei mawk hi pen ci san hi. Ka cih nop in ah, pasalte le thupi nau, pate bek hi lo, pasalte pen nak thupi mahmah hi uh teh ci a gen nuam hi. Ei Zomi phadiak pen a den a ka cih dan in ah, a siapi uh numei ahih leh tak zong pen dah lo kisa taisa hong at kei in ah, tung sia pasal deih ung, siapi pa deih ung, siapi nu deih kei ung ci ngeungau hiam hi. In ah ka cih nop in ah, ei Zomite phadiak in ah pasalte thupi a sak mahmah kawmkal ah Zomi pasal ding a hong bawl Pasian min pen na mangngilh lo a na phat tawntung ding Topa'n deih hi. Amen. Tua bek tham lo in ah bangci hiam cih leh, tuni in ah i pa, pasal papite bek hi lo in ah, tangvalte, pa dingte, tangvalte, ci ni a pa lai dingte zong tuni in ah thatna Topa'n thupha hong pia hen la, Zomi pa hong siam ding Pasian in ah na nuntakna uh hong lamsang masa ta hen ci-in tuni in pai pate khempeuh tungah thupha hong ngetsak ung. Den a cih mah bangin ah a phat huai a pahtak huai mate pate pahtawi ding uh pen, kei bangin ah Sia Cin Cin cih dan le thupi mahmah napi a ka pia gen khit ngam sawm zo lo hi. Bang hang cih leh nupi hi mawk i ciangah pate hong nak pahtawi lo le uh pen inn tung ciang boxing hong ngah kha ding. Nang numei lel tak pasalte thupi zaw cih khawng ah boxing hong ngah kha ding kilau veve hi. Ahi hangin ah Pasian hehpihna tawh ei mi sungah, ei ZCC pawlpi sungah tua bangin ah a gilo le a thuduh le a hangsan pasal kuamah om sam lo hi manin ah Pasian min phat lai hang. Tu in ah, ka lawmten ci ci thei nang thu na gen ciangin ah tel mel om lo, manlang lua, nawh lua ci-in ah. Tua in ah damdam in ah Sia Pau Kap dan in ah step by step in hong sim sim in ah ci-in ah. In ah, Sia Pau Kap a tu khu bel sam teng maw. In ah khenkhat a kitel lo deuh ding in ah kong gen ding a, kei bel ka pau zong manlang, ka tat zong manlang, ka bem bilbel bang lo kipeih na mang pen. Te sin mong a bang bialbial pawl hi maw. In ah ka cih lo a damdam in gen ding in ah. Nidang a minute 5 ka zawh pen tuni minute 10 khawng hong kai thei ding hi, nong telsiam ding uh leh hong ki-request na dungzui in ah damdam in hong gen sawm hong kisin ning ci mah hong thum masa ing. A masa pen in ah pate ka gen ding pen pate hoihna zong hi lo a, pate itna zong hi lo a, pate thupina ngiat hi ka gen ding maw. Thupi ngiat hi. Den a ka gen mah bangin pate pen bang hang thupi lo zenzen ding. Piancil a lian 1 a neu 26, 28 sungah et tak ciangin ah, pasal i cih Adam pen Pasian in ah a na bawl a, mate amah Pasian amah lim le mel sun ngiat a bawl ahih manin ah nak thupi mahmah hi. Adam i cih pen leitungah mihing a piang masa pen, Pasian i bawl masak pen pa hi. Tua ahih manin pasalte pen nak thupi ngiat hi teh cih nih dan hong ci nuam phapha ing. Pate pen nak thupi hi teh. Tua ciangin ah a lian 20, a neu 28na sungah bang ci leuleu hiam cih leh, ci tampi phau la kung un cih khawng ahi zong. Tua ciangin ah tui sungah om ngasate ahi zongin, leitungah om vasate, nuntakna nei khempeuh tungah ukna nei un ci ngiat a, Pasian ngiat in ah pate tungah, pasalte tungah ukna za hong pia ngiat ahih manin ah zahtak huai mahmah leh mate i thupi ngiat uh teh ci hong gen phapha nuam lai ing. Tua ciangin ah Pasian in ah pate pasalte bawl tak ciangin ah a lim le mel bek sun ding hi lo, a lungsim zong sunsak ciatciat in thupi ka sak mahmah. Pate pen bang hang a koi teng a sunsa ka hiam cih leh, pate pen Pasian bang a mate lungduai ngiat uh hi. Citak ngiat uh hi. Zi le ta tungah mate mawhmaisak zong ngiat uh hi. Tua mahmah pen Pasian in a mel bek hong sunsak lo in ah, a lungsim puakzia hong sunsak hi cih tua zong a thupitna khat ka gen nuam mah hi. Tua ciangin ah, pate thupitna pen gen ni ci leng in ah, khat le khat i gen dan zong kibang lo ding, gentehna na Khai Bawi bangin hong gen ding, kei ka pa thupitna tua teng tua teng ci kha ding hi. Ken gen leng ka pa i thupitna tua teng tua teng ci kha ding hi. I genna kibang lo ding hi pate thupitna. Ahi zongin ah tuni in ah pate khempeuh i thupitna kei i khuak tawh pat ciangciang mate, le ka zakna ka muhna dungdawn in ah pate i thupitna tuate kihawm sawn ding hi hang. A khatna in ah pate pen ei Zomite mah gen ngiat ngiat le lang mate, khanggui kisimna pen ko numei pen bangzah tan pilin, bangzah tan lianin, bangzah tan hoih mah ta se leng khanggui kisimna kizang lo ciatciat hi. Ei Zomite bek hi in kol keng maw, Lai Siangtho sungah en ciang zong Abraham sang suan le khak teng kisuk daudau hi. In ah ka cihnopna pate i thupitna pen suan le khak simna, khanggui simna kizang ngiat hi cih tua hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah pate i cih pen u sung nau sung mate, tua ciangin ah bangci i beh le phung sungah thupi thutak lak taktak vaihawm ding om tak ciangin ah ko numei teng in ah bangmah vaihawm khuan le vaihawm theih ka nei kei uh a, pate pasalte in pen tuate khempeuh pen a vaihawm den le a vai den ahih manun ah pate pen thupi sa ngiat ing. Tua ciangin ah pasalte in ah pen tapa tanu von hong tawi tak uh ciangin ah mate, pasal taktak hi ta in mate, ci-in ah mi tungtuang hi sam lo hang a lungdam ngiat in kipak ngiat uh hi. Ei pen in tate it lo ding sa hi, pasalte tate hong donpih khol lo hi ciangin ah tate it kei te pen ci-in pasalte phil mawhmawh thei vial lai hi a, ahi hangin ah pate in pen tanu tapa a laitang a muh tak ciang nakpi takin a lungdam in angtang thei mahmah uh hi. Tua ahih manin ah i telkhial het lo ding pate pen nak thupi mahmah uh hi ci gen nuam hang. Tua ciang a thumna, pate pen tate tawh omkhawm tawntung hun ngah lo mate, omkhawm tawntung nuam hi. Nute bangin ah zing tawh nitak tawh ci, ei bang phun liang ci hi. Ei bek tawh zing tawh nitak tawh kithuah ngiatngiat ci phun lukluk bang lo, pate pen in ah tate pen hun pe nuam mahmah uh hi. Tate pen thu bangci ompih nuam mahmah uh hi. Ahi zongin ah lung a om khop ding, a kimawl khop ding lunggulh mahmah hi napi in ah, i nek i dawn ding, zi le tate mi nuai-ah i om loh nading, bual tawh tan bang i kim theih nadingin ah, a zong a vai dingin ah nisimin zingsang simin paikhia, nitak simin paikhia. Mate, i hun kibang lo ahih man maw, schedule a tuam tek ahih ciangin ah zingsang nitak simin paikhia uh a, tate khong hong keppih nuam lo, hong donpih nuam lo, i sak khak zenzen. Amau tate hun pia in pattah le nakpi takin a ut uh hi cih pen kei i muhna, kei i telna ciang uh meimei ni na gen teng a ming. Tua ahih manin pate pen nak thupi mahmah uh hi. Tua ciangin ah dena cih mah bangin ah hun pe nuam ahi zongin ah amaute pen in ah nisa nitak nuai-ah ci lo, guahzu dai nuai ci lo mate, a lutung uh a dek uh a samte pulh liang, a nungzang uh a nungzang, a nungguh khawng uh a nungzul zul liang a mate, sum le paite zong bang hang, tate it luat man, a zite it luat man hi cih kimu thei a, tua ahih manin ah pate pen a pahtak huai, a pahtawi huai, a thupi ngiat uh hi cih gen nuam lai hang. Tua ciang a lina pen bang mukhia leuleu ka hiam cih leh pate pen amau pilna siamna nei khol lo thei uh hi. Tu ciangciang a pen, ko khang ciang ci phot mai ni. Ka lawmpa ciang khong in ang genteh pak mai le midang tawh genteh le kikhial thei. Tua mate ka lawmpa khang ciang pen pilna nei nai lo hi. A pa khang hong to lai le tan 3 tan 4 hong tung lo kha thei lai ding hi. Ahi zongin ah i pate in ah bangzah tang deihsak hiam cih leh amau pil lo siam lo lua hi mah ta se le, bangmah thei lo hi mah ta se le, a tate pen gual tawh kikim ding, tan khan gual tawh kikim ding deihsak lua hi manin ah pilna siamna zong un, pilna siamna mah thupi hi ci-in ah mate tate pen pilna siamna lam hong deihsak ngiat uh mu ka hih manin ah thupi sa ngiat ing. Tua bek tham lo in ah khedap nangawn pen amau bulh khol lo mate, amau bulh kei phial mah ta se le a tate khedap i bulh lo ding lausak in ah, mince ahi zong ko neu lai zong mince pawm mahmah mate, mince cih khawng, since cih khawng bang hong leisak kankan i pate pen en le a kheduak kong tawh na pai biau thei hi. Tua ciangin a pa ta in a khedap nei kei phial leng zong pen a pa pen in a ta pen liang puak ngiat in ah a bah lo nading, a khel in a sut lo nading in ah liangko tungah a pua ngiat pate hi ci mu le tel ka hih manin ah pate thupi hi. hi ci ka ming. Tua ciangin ah a ngana ah pate pen haksatna gimna a tuah uh hangin ah tate theih ding peuhmah ut vet lo hi. Bang hang, tate theih le lungneu ding lau hi. I nek ding i dawn ding haksat tak ciangin ah i nu tawh ahi zongin amah bekin ahi zong pasalte pen a tamzaw thuak kei kai, pau lo phun lo thuak kei kai thei uh hi. Inn ah om teta inn ah bang hiam i pa heh ci leng na heh a sam lo. Ahi hang amah pen lungkhamna tampi tak na pua in nek dawn ding silh ding ten ding. Unau nga nga sawm sawm kipha ci mai ni inn lamah bang tua ding teng tawh a na buai mahmah thei zel hi. Ahi zongin ah a tate in theih ding lau mahmah in, pa aw sang sum pia ta in, pa aw khedap thak leisak ta in ci kha zenzen leng i pate in ah, hua teamwork a vai kha ngai, teamwork pi nong pua lai ei, van leng nong pua lai ei ci maw. Pate i thupitna nute leng ci ziahziah, awng ziahziah, sum ka nei lo, na thei lo maw? Tu tak ka nei lo, tu tak ka thei lo ci ziahziah, ahi hang pate tua bang ci lo. Pate thupi ka sakna na maw. Teamwork nong pua lai ei, bal mai kha thei kum ci, sang sum pe ding hi leng ka kha sum uh thau thei nai lo hi ve ung aw, bal mai kha, zing ciang thai ciang thau ung tua ciang pia ing maw ci ei zong. Pate thupi tua ciang tate a itna, a thupitna ni ve, a picinna ni ve, tua mu kan zong kilang mu thei mahmah hi. Tate mate, ina i zong zi le ta in pai lo pai hang lungkham ni ta ciangin a lungsim tawh a kap ina a khitui luang mah ta se le a nuih mai den uh pen pate hi citciat hi. Nute ka hi uh le heh le uh mai hum hang phun ai zong pate pen lungduai takin a mate maitai in a sung tawh pen khitui tawh situi tawh na dim thei ina ai zong ina maitai pen pate mai a mai sasak nuam ngiat lo, maitai ngiat uh hi ci zong kimu hi. Tua bek tham lo ina lauhuaina i tuah ciang zong nute pen a tai khatna kei bang tu nung ka inn uh zusa neu khat muhna ningsat tai lau a ling mang a paina koi maw koi maw kei maw ka than ling ci lian hi. Ka cih nopna ka lau tak ciangin a ka tate kong it mahmah uh hang pen nute kong ung tel khial sam kei uh na maw. Kong it mahmah uh tate zong pi san to le kong lum liang a tai. Tate ahi lauhuaina i tuah tak ciangin a koi a om hiam, bang hiam, bungpi lian ka hiam, sahang hiam, koi tak kimun cia i mai a ding ngiat pate ahi manin a pate na i sa ing. Tua ciangin a pate in a thanem hun ciangin a tha hong pia hi ci, thu hong ngetsak hi ci. Hih pen koi panin a zang tak ka ngai hiam cih leh Luke 9 in a hih tak a sianu i lun lo i lai at la tak hi. Nakpi takin thupi sa hi. Ina a pa a in a phawkna hi napi in hih tekin a tha tampi tak na pia hi. Bang hang cih leh i pate in a tamzaw in pen tate thu ngetsak lo hi hang. Tate thupha pia lo hi hang. Ahi zongin a hih bangin a pate i tavuan na mawh kuakua pen tate pen thu na ngetsak ding, ka thanem ni uh ciang ahi zong, i thanem ni ciang ahi zong, i tate thanem ni ciang ahi zong a pa in a khut ngai ta aw, lau kei in ci-in thupha pia zen ve vua, thu ngetsak zen ve vua, na pa na tate uh bangzah tan lungkham ding a, bangzah tan thanuam ding a. Mate tua pen zani hi a, hi tan a ka gen theih nading a lai hong at lum nung tungah zong lungdam mahmah. Mate ina pate i mawhpuak tawh hong kibang hi. Ahi zongin a tua dan a bawl mate thu a ngetsak den, thupha a pia den pate i om leh la tuate tungah Topa na thakin thupha hong piaksak semsem hen la. I hi nai kei leh zong hih mun panin a a hi dingin bang hang a hi ding ci kei hiam cih leh pate tungah pen Pasian in a vangliatna uknate khempeuh hong pia khin hi. Tate tungah direct thupha piakna zong hong pia hi ci nuam ing. Bang hang hiam cih leh Isaac in a tapa Jacob te thupha piak tak ciangin a nute danin a tasin a ngetsak lo in a inn luah zang ngah in, nang pen tua thupha tua thupha ngah in ci pate kammal pen Pasian in na zangin a thupha piak theihna vang na pia hi. Ina tua munah, ina ka cih mah bangin pate in a tate thanem hun ciangin a topsuk satsuk tawh thuah het lo in a, deihsakna takpi tawh lam i kaih a, i makaih ding a i pattah ding, thu i ngetsak ding thupi sa mahmah ing. Tua ciangin a giatna pen pate pen innkuan sung a dingin, tate a dingin ci. Innkuan a ding ahi zong tate a dingin mailam thu sakpi tak ngaihsun hi ci. Nute tawh mang kigen tek kik na, nute pen tuni a piang nong kha la nong kha ci phek phek sa suk hi ung. A hiang pate pen un de dan a ci khak le khial ding hi teh. Bang ci hiam cih leh amah pen thu mailam thu ding tampi tak ngaihsun hi. Numei ten kal khat ka muh leh pasal ten kal sawm bang pen a mu khin hi teh. Hong kiphasak pah kei la, inn tun ciang a tup khat bel hong pia sam kei la ma. Ina saupi tak thu ngaihsun hi. Mate thu ngaihsun ina tua ciang ina bang ci hiam cih leh tate a ding hi te a khaici takpi tak a vawhte pate hi uh ci pen hong gen nuam lai ing. Tua pate i vawhsa khaicite pen pate in a nop phiuphiau gentheih haksatna, Malaysia pan, Thai pan haksatna, tun hi taka a hong khangnote muang taka USA lo kilial hi uh pen pate khaici vawhna hi. Ina tua hi khaici hong vawhsak i pate pen thupi ngiat uh hi cih gen nuam lai hang. Tua ciangin ah pate pen hong itna pen nute hong it zaw kici kha tawntung hi. Ahi zongin ah genteh in ah tawi khai bang khai ni ci le hang, nute hong itna le pate hong itna pen kitam kha in om khol lo hi. Nute sang a tam zaw a liat zaw lo hang pen niam zaw tuan in om keng. Bang hang a sisan a piang ta i ciangin ah i pate hong it zah zong niam tuan lo hi cih gen nuam lai hang. Tua bek tham lo in ah, bang gen nuam lai ka hiam cih tua teng, pate i thupitna mate ka phawk sun teng hi cin, no i pate le no i nai huai pate na phawk a om le la na behlapsak lai un la.